Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di stichting de kai Zeewindsur, da president Chandrika Persat Santokhi soni u heepi ku di corona. De dë 100.000 mondmasker, hën da dee soni di u ta bisi tapa buka ku nusu. Dee soni aki de tja ko speciaal da dee sëmbë dee ta wooko a hati osu, dee ta sɔlugu dee sëmbë di kisi corona. 100.000 soni de da president Santokhi u tapa nusu ku buka, fa a musu paati da dee hati osu. Sö di stichting aki Zeewindsur da Saana donasi. Di wooko makandi u Saana ku di köndë de kai Marokko nango dou. Sö di minister fu u oto köndë soni de kai masa Albert Ramdin tja ko a fesi. A dee daka dee pasa aki nöö hën ku di minister u oto köndë soni u Marokko be abi wan kuutu a internet, wan virtuele meeting. Naandë de taki soni u di wooko makandi u Saana ku Marokko di dë a pampia u seeka soni fi ën go möön fara, taa di wooko makandi u Saana ku Marokko sa go dou a wan bunu fasi. Di telefoonbedrijf fu de kai Telesur, telefoon ku internetbedrijf fu de kai Telesur, dë a probleem. A dë sö taa dee ten dee pasa a u baka, dee jaa dee pasa a u baka, nöö Telesur te de sindo fan ku gaan lanti, nöö de ná ta subi dee prijsu de go buta te kaa a musu dë ku di koers a di köndë. Biga di soni dë nöö a bi o hebi poi da dee sëmbë u di köndë di musu paka u internet ku telefoon. Sö mei Telesur dë nöunöu a probleem, bika di möni di de musu feni tja ko a dendu, nöö de ná ta feni di möni dë. A dee ten di dë a u fesi takuu nöö Telesur kë luku a makandi ku gaan lanti unfa di soni aki musu sa lusu. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.